Il fut un temps. C'était il y a 21 mois. Comment ignorer que le temps a passé depuis que j'ai enregistré ces images, alors qu'aujourd'hui j'enregistre chaque matin presque les mêmes. Comme si tout était pareil. Comment ignorer que l'écart se creuse un peu plus chaque jour, entre le moment du tournage, celui du montage et celui de la diffusion du journal filmé? Comment faire semblant de vivre dans un présent à jamais révolu? Je ne voulais pas en parler ici, comme si le temps n'avait pas de prise sur le passé. Il fut un temps où la nuit. C'est le premier vers du premier poème que j'ai lu d'Eugène Guillevic. Il fut un temps. Il y a des phrases qui nous habitent pour toute une vie. Il fut un temps où la nuit se confondait avec un fleuve intraversable. Qui viendrait? J'ai fait une commande de texte et j'ai dit d'accord et je viendrai avec Titi Robin. Donc ils ont tombé là, ils ont dit d'accord et ça sera créé mi-septembre. Laissez-moi seul, seul. Pas de trépas pour moi, pas, pas même. Un seul trépas d'un seul de mes pas. Pas. La mort est loin. La mort ne me mord. Elle habite le pays loin d'ici, celui où je n'irai plus. La mer et mon reflet brisé par elle et mon monde morcelé, noyé dans son écume. La mer qui n'était pas pour moi, nulle mer n'est pour celui qui n'a pas de terre ferme. Et j'étais une pierre que réclamait la mer pour ses obscurités, une pierre que sollicitait le monde. Afin que le monde m'oublie. Je me suis tenu là, préparant ma mort. Je me suis retenu là, écartant ma mort. Lançant ma voix en avant de moi, afin que la me sonne quelque port, ou qu'elle ramène à moi une plage,
ou une lune, ou une chaise, ou une marelle, terre et ciel. Et 378, nous étions 378 dans une coquille de nuit à mêler nos voix, à les lancer en avant de nous afin qu'elles hameçonnent un petit bout de terre et ramènent à nous un arbre ou un toit ou un citron ou une marelle. Terre. Terre. Ça va être sur Facebook demain, Arnaud ? Non, dans un an.